Arnajaqqamik ateqarpunga, Arnajaqa Støvlbæk. Eqqumiitsuliortuuvunga. Siullermik Nuummi eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi atuarnikuuvunga, taassumalu kingorna Københavnimi Billedskolemi, taavalu Islandimi, Reykjavikimi Kunstakademiernikuullunga ukiut pingasut. Københavnimilu assiliinermut aamma ilinniarnikuullunga. Assiliinermut, assiliivik atorlugu eqqumiitsuliornermut. Taava ukiorpassuarni allaffimmi sulivunga, Taseralimmi sulinikuuvunga. Maannalu eqqumiitsuliornermut uteqqikkiartuaarpunga. Aammalu kulturikkut aaqqissuussanik assigiinngitsunik suliaqartarlunga. Nammineq suliffeqarfeerannguanninngaanniit. Una titartagassaq, titartassavara massakkut. Aallartissutigissavara Aqerluusaq 4H, tassa manngilaartoq. Taakkua taarpallaarneq ajoramik aallartissutigalugu iluartarput. Marlunngornikkut titartaasitsisarpugut maani katersugaasivimmi. Marlunngornikkut arfineq-marlunut Sofiami atilik ilagalugu, taanna ilinniartitsisuusarpoq. Uanninngaanniit teknikkimut oqaatsit taassuma nalunnginnerupasittarami, uangaana tassa teknikkimut oqaatsit eqqaamani ajorakka. Taamaammat titartaaninni uani teknikkimut oqaatsit immaqa atorpallaassanngilakka. Kisianni aallartinnermi massakkut uani aqerluusara atorlugu talera siaavillugu uuttortaqqissaarpara qanoq imaattoq angissuseqarnersoq, taavalu taanna maliinnarlugu titartassavara massakkut. Isikka aamma sequnngeqattaartarpakka. Soorlu isaruaqaranni isaruaq peerlugu ersernerlutsilaarlugu ersarinnerusutut ittarami ilusaa. Paasisinnaavoq assigeqqeqqissaanngikkaa. Kisianni isumaat tigussavarput. Katersugaasivimmiippugut massakkut, qamani inoqarpalullattaarujoorpoq. Taamatukanni una iluarivallaanngikkaluarpara. Amerlinngissusaa ajuusartoq. Uuma iluaqutigigamiuk aqerluusaq Manngersup. Naqilluarukku taarsissaa taava saqqummersikkusutat taanna saqqummerluassagami. Taavalu oqarutta soorlu uaniippoq tunngaffia. Taanna aamma imaattorutsigu. Uaniippoq aamma tarrat. Yes. Taamatuusaq. Taava taarnerulaartunnguamik, aqinnerulaartumik immaqa HB. Misilikkukku. Suli. Immaqa una. Jo, immaqa 4B. Ulluinnarni titartaanik imatut atortorsuunngikkaluarpara. Kisianni titartaanik nuannariuaannarnikuuara. Grafikkiliortarpunga suliffeqarfeeqqanni soorlu plakatit. Logot marlussunnguit aamma suliarivakka. Taamaammat ulluinnarni computerimik suliaqartorujussuusarpunga. Iluartaqaaq computeriminngaanniit pausilaarluni titartaalluni. Taamaammat taanna marlunngornermi titartaasarnerput assut iluaqutigivara. Aamma grafikkilerinermi tassami tamakku atoratsigisoorunami. Qaamava ilinniartitsisuma arlaata immaqa aallarteqqaavisallunga fantasi atorlugu eqqumiitsuliukujunniarsariniakujuttunga oqarfiginikuuara. Eqqaamassava eqqumiitsuliortorsuit pikkorinnerpaat naqqaninngaanniit aallartinnikuupput teknikkikkut pikkorissaqqaarlutik. Abstraktimik eqqumiitsuliortalerput. Eqqaamallugulu titartakkap aamma isigillualaartarnissaa. Imatut arlaannut atuakkamut imaluunniit eqqumiitsuliavissuarmut atugassaanngitsumut titartaagaanni soorlu sketsiliorluni. Ajunngilaq aamma makkua pappiaqqat printerinut atortut. Ajunngivittarput akikillutillu. Taava pitsaasunik titartaassagaanni soorlu immaqa arlaatigut saqqummersitassat imaluunniit tuniniagassat taava pitsaanerusarput pappiaqqat syreqannginnerusut, sungaartinnginnerusartut. Makkua piffissap ingerlanerani sungaartikkiartuaartaramik. Soorlu immaqa malugisimassavarsi assiuteqarsimagussi printeriinnakku soorlu nalinginnaasumik printikkat. Imaattoriartortarput aamma. Ersigunnaariartortarput imaluunniit qalipaataa allanngoriartortarput. Taamatuusaq aamma ittarput makkunani pappiaqqat soorlu pitsaavallaanngitsut atorsimagaanni ukiut ingerlanerini allanngoriartortarput aamma. eqqarsaatigilaarigaanni aamma imaattoq. Eqqumiitsuliornermi suliaqarluni, tassami aamma ukiuni arlalinni eqqumiitsuliortut suleqatigisarnerini, tassami takusarpara qanoq piumassuseqartiginerat taavalu suliaminnik aallusseqqissaaramik, pimoorussivataartarlutik. Immaqa aningaasat pivallaanngikkaluarlugit, taanna pilersitserusussuseq saqqummertartoq. Taavalu eqqumiitsuliortutut ingerlaniarnermi qasseriarmita tusartarparput eqqumiitsuliorneq inuussutissaanngitsoq. Taamaammat immaqa nalinginnaanerusumik ilinniagaqartariaqartugut soorlu. Tamakkua tusallattaartarpagut qujanartumik. Tassami uanga namminerlunga tapersersorneqartorujussuunikuuvunga immaqa aamma ilaqutatsinni eqqumiitsuliortut arlaqariarmata, tassami taamaalillunga upperineqarlunga ingerlappara. Kisiannili aamma ukiorpassuarni eqqarsarlunga naamik eqqumiitsuliortuinnarsinnaanngilanga allanik aamma suliaqartariaqarpunga. Aamma misilippakka aamma nuanneqaaq. Kisianni eqqumiitsuliortutut ingerlanermi soorlu assersuutigalugu Namminersorlutik Oqartussat kulturimik suliaqarnermut aningaasaliisarput. Tamakku periarfissaalluarput, annertoorsuuneq ajoraluarput. Massakkut 22.000-iuvoq qaammammut. Taava qaammatit arlallit soorlu qinnuteqarsinnaapput. Kisianni qujanartumik imaalisimagunarpaat siornatigut imaannikuugamik, taakku aningaasat piukkit taava allanik imaluunniit aningaasarsiuteqaqqusaanngivillutik massakkut ammarnerusimarpasippaat aammami taakku 22.000 skattipeerutsigit annikitsuararsuanngussagamik. Periarfissatsialassuuvoq aamma qujanartorujussuupput. Eqqumiitsuliortut aamma assigiinngitsunik suliaqartartorujussuupput assigiinngitsoqarmi. Ilai soorlu Nuka Gottfredsen taanna titartaallaqqissorujussuullunilu qalipaasersuillaqqissoq. Ukiorpassuarni Danmarkimi Nationalmuseummi katersugaasivissua suleqatigalugu titartagaliortarpoq. Taamaalilluni soqutigisarpiaani aallaavigalugit inuusinnaalluni aamma. Taavalu aamma eqqumiitsuliorneq titartaanerinnaanani, qalipaanerinnaanani sorpassuugami ilusilersuineq, installationit, nipi atorlugu eqqumiitsuliorneq. Sorpassuit immaqa maani nunatsinni takuvallaartorsuuneq ajukkagut kisiannimi ukiuni kingullerni kulturikkut illorsuaqalernerini taavalu Nuummi Nuuk Kunstmuseummi assigiinngitsorpassuarnik saqqummersitsisarpoq qalipagaannaanngitsunik. Nalunngilara inuusuttuararpassuit meeqqallu massakkut YouTube atorlugu ilinniartartut aamma titartaanermut. Aamma ila tupinnariilittarpoq. Pikkorittaqaat. Makkua fladit. Una qaamasoq. Tarraqalaalaala. Aatsaannguaq titartaariaaseq immaqa titarniliorluni, titarniliorneruvoq taava massakkut, soorlu kul aamarsuaasarsuit taakkua atorlugit titartaagaanni. Aqerluusaq aqinneq massakkut una 8B, B tassa blød. Uertilaarlugu taava taarsisarpoq. Kombinererilaarpakka tassami. Katitilaarpakka makkua imaattut, titartaariaatsit assigiinngitsut. Taava. Taamaaliorninni qanoq taasarnerpaat. Sakkortuallaarani soorlu. Imaattornerulerpoq qanoq pineq. Blød. Unakasik. Kiimmi takikkagaa ilaa. Makkuukkua tassa qanoq. Ilusii, qanoq pinerpoq soorlu blødiusut. Titartaruminaajusattartut. Kanteqavinngitsut soorlu sinai ersarivinngitsut. Pijaammik atugaqanngivippunga. Piaarusuttorujussuugaluarpunga. Atorneqalersaqqissaarpara. Uku imaattui tarrai kontrastiliaralugu iluartartorujussuupput soorlu taartoq. Qaamasorlu naapisillugit taava ersarinnerulertillugu. Taava aamma tassami titartaanermi soorlu tamaavitta titartaariaaseqarpugut assigiinngitsumik. Taamaammat aamma taanna ataqqisassaasorujussuuvoq. Soorlu imaannaveersaarluni assigiiveqqissaanngippagu qinngaritsallugu peerlugu. Kisianni uanga isigisara naapertorlugu, pisinnaasaralu naapertorlugu titartaavunga assersuutigalugu. Taava aamma illit soorlu titartaagussi, titartaaguit qanoq pinerpoq, illit kinaassutsit aamma uani saqqummissaaq. Imaluunniit immikkuussutsit, taanna nuannersuaq aamma assigiittuaannarneq ajoramik titartakkat. Marlunngornermi titartaagaangatta ilaanni soorlu unaqqissaaq tamarrassuatta titartarutsigu. Tamaavitta soorunami assigiinnginneq ajorpoq. Taanna nuannarisarpara meerartaqaratta aamma. Inersimasuinnangajaagaluarpugut. Meeqqat titartaariaasia nuannertarnermut soorlu ingerlaannavissua titartalerlugu aallartittarpaat. Nalornissuteqarpallaarpasigatik imaluunniit uuttortaaqqissaaqqaaratik. Nuannarivittarpara uanga. Taanna meeqqat suliaat. Inersimasut perfektionistiuniarsarisarnermut. Yes. All right. Tassunga killinniarli. Pigaluttuinnarsinnaagaluarpunga kisianni aamma sequmiinnarsinnaavoq pigaluttuinnarluni. Naammassivoq.